Hello, mienh muoz aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi laengz jeiv nyei gapv norm video naaiv nangv nor fungx faaux naaiv bun mienh muoz doic mbuo yiem biauv ndoqc wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Ih zanc norm video naaiv se dongh janx nyei 3 hlaax 23, 2024 wuov hnoi ziux daaih oc. Funx jienv gorngv mv ziux video aqv nor, benx zuqc nyei m'jangc dorn ninh mv nangc longx daaih, yie mv oix bun ninh yiem gaengh ka'ndau nqaengh nor, yie heuc ninh fungx yie mingh, mingh taux mingh ninh yietc yiem wuov zuov yie nor, yie aapv ninh ziux diqv dienv video daaih bun mienh muoz mbuo caux jienv mangc oc. Ih zanc naaiv nor se nduov wuov gengh nangv nyei oc, mv zeiz nduov wuov hnangv zinh ndaangc wuov gorngv ziux duqv muonc ziux duqv nzoih aqv, gengh cou-cou loz-loz nor ziux diqv dienv hnangv oc. Mienh muoz mbuo eix duqv zuqc mangc se lomh nzoih caux jienv mangc, gorngv mv eix duqv zuqc mangc yaac mv benx haaix nyungc oc. Se hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Mangc gaax deix sieqv dorn oc, ninh mbuo zueiz nzangc naaiv nyanc hnaangx, nyanc liuz hnaangx daaih maaih qaqv. Nyanc liuz hnaangx. Naaiv ih hnoi sieqv dorn camv haic oc. Ninh mbuo nyanc liuz hnaangx liuz ninh mbuo tiv deix dangh mingh yangh jauv bun mienh muoz mbuo mangc oc. Mv deix naaiv mv zeiz maaih yinh maaih wuic nor mbuo mv nangc haih buangh oc. Zieqv longx oc. Zieqv longx gauh zieqv duqv haaix dauh oc. Mv dauh naaiv gauh oc, yiem บ้านนาบัว. Ninh บ้านนาบัว บ้านนาบัว. Mienh mbuo zungv mingh nduov caux nziaauc camv hnoi nyei. Mv dauh naaiv mbuo zieqv diuv lorqc. Mv dauh naaiv nyingv nyei dorn haaix zanc buangh nyei oc, Taiv Louh oc. Mv dauh naaiv ziouc nduov wuov dorn jiem nyei dorn oc, mbuo buatc jiex nyei fai hnangv gaax ninh die oc. Zuqc yangh guih nuv mbuo ziux bun mienh muoz mbuo mangc. Deix gu'nguaaz sieqv tiv dangh ninh mbuo zoux fashion show bun mbuo mangc. Yie, meih hiuv duqv nyei mbuox yie Jiem Liemh oc. Jiem Liemh oc. Da'dangc mienh Jiem Liemh. O, hnangv nor zoux gorx mi'aqv lorqc, nyungc nor caux yie duqv baanv mi'aqv. Yie heuc yie mv baac loz-dangc mienh nzuonx Jiem nyei mv baac. La'dangc? O, yie la'dangc lorqc. O, hnangv nor zoux gorx mi'aqv. Laengz zingh longx hnyouv buangh oc. Dauh ziouc gorx naaiv ninh mbuo biomv nzatc mienh oc. Deix naaiv ninh mbuo nyanc liuz hnaangx daaih ninh mbuo biomv nzatc bun muangx oc. Naaiv nziex maac mbuo camv dauh nyei oc. O, gunv nyanc loh, nyanc jiex ndaangc loh. Hnangv nor, o, nyungc yie hnangv nor heuc. Zoux juov. O, la'bienh zien oc. O, laengz zingh mbuox taux. Zuqc yaac ziux dien mv bung. Mv deix naaiv mienh muoz haaix zanc buatc lorqc, mv deix naaiv. Mv deix naaiv yie daaih haaix zanc yaac caux ninh mbuo daaih nitv jienv doic nyei, hnangv jaax ninh mbuo juangc biauv mienh nor. Yietc hlaax nyieqc buatc camv nzunc nyei, mv baac mv deix caux mv maaih zaih deix ganh zuqc aamx aqv ih hnoi aqv. Ninh mv nangc nongx, ninh fungx yie daaih taux daaih ninh nzuonx yaac tiv deix yie ziangx ninh daaih dorh yie nor. Daaih caux jienv camv nyei nyanc cingx kuv oc naaiv. Hello. Ih hnyangx mv maaih mbuo miangh mbuo maaih aqv. Ih hnyangx nunv daaih zoux oc. O, hnangv nor, o, faam ninh daaih aqv. O, ok. Mv deix naaiv zoux gong kouv dingc aqv loh, ga'sie. Deix naaiv ninh mbuo daaih serve food. Naaiv ninh mbuo nyei leader naaiv. Bun wuom bun food la'haaix. Can we back up a little bit more? Back, back, back. Thank you. Back, back. Okay. Right in the middle. Between the girls. Ih hnoi deix hnoi naaic siang leiz deix hnoi gorngv laac, gorngv fungx faaux. Ov, naaic zuqc maaih account caux YouTube, zuqc maaih email. Laengz zingh tengx mangc laac, laengz zingh camv dorc mbuo. Ov, ninh nienv deix hnoi mienh mangc ninh gauh camv nyei, mienh mv mangc aqv. Mv longx, mv douc zoux biauv aqv. Ov, laengz zingh. Gorngv mv zuqc longx laac, longx naaiv daaih gorngv jienv mi'aqv laac. Laengz zingh, laengz zingh yie mbuox taux oc. Yie heuc Susan Faaux naaiv caux jienv oc. Caux wuov Ceng Fouv Gorx, yie faaux naaiv caux jienv. Mv baac naaiv ndau wuov Gauv Ziouv Gox from Thailand mv baac jangx taux daaih, aengx taux daaih caux yie mbuo souv jienv naaiv oc. Ih zanc yie mbuo start jienv yie mbuo parade yiem ndau ga'nyiec, liuz yie mbuo maaih yietc dauh mienh, ndau wuov kuv mienh daaih tengx gorngv deix waac, gorngv deix ninh nyei waac liuz, yie mbuo se daaih, yie mbuo parade yangh jienv jauv mingh jienv mingh, yie dangh mbuo dangh bieqc naaiv daaih leiz faaux naaiv daaih bun yie zungv buatc. Okay, I just ran out there to catch the parade, so I'm a little out of breath. But I just wanna, those of you that just came in, I wanna announce and introduce you guys to our leaders here again. Those that didn't come in earlier, you missed a lot of the speeches. My name is Tan Chim Tung. I am their MC today. It is an honor and a privilege to be an MC and to host all of you here. I'm so glad that the crowd are slowly coming in. I hope that those of you that are out there, get everyone to come in. We do have this whole auditorium down here. We also have room up there because the 12 Iu-Mien Clan Pride ceremony had just started. They're walking the quads now, and as they walk through all the vendors that we did last year, they're gonna end up in here in the auditorium. They're all gonna come up and stand up here. So that's why I have the leaders up here again. So I just wanna reintroduce those of you that just came in, missed their speeches. We have Mr. Sang Fu Chao, Sang Chao from Portland, Oregon. We have Koi. Actually, he is the president of the Iu-Mien Worldwide Identity and Dignity Inc. As he shared with us earlier about their plans, their upcoming plans, and more of the Iu-Mien Community Festival. The next biggest event will be in, actually, the next Iu-Mien Festival will be in Seattle on August the 24th of this year. But the next biggest worldwide event will be in Vietnam sometime in September of this year, or this next year, September of 2025. So, and then I know Mr. Kui Choi also mentioned that they're planning a huge Iu-Mien conference where they're gonna unite all of us in the community. So that will be in September. So I hope you guys Aengx mingh huing jienv liuz da'nqaang baengc sou nzoih bun mangc. Yietc zungv mingh maah, yietc zungv mingh. Okay, so I just wanna showcase, keep on going, so you guys can see who are the Mien people. This is our traditional instruments. Ninh mbuo mborqv jienv nzox, ninh mbuo caapv jienv taux-zeiv, and ninh mbuo aengx, I think there's another, oh, biomv jienv nzaatc. Yie mv hiuv ninh mbuo nyei, mbuo yietc zungv instrument mv baac yie hiuv duqv deix. Zoux naaiv mbuo buatc mv deix sieqv dorn yaang auv-jaax zorng jienv nzueic gauh orqc, mbuo hiuv duqv mingh haaix ndau mv buatc jiex. And then you can see the two different headpiece that's representing the different Mien people of the different regions. Okay, so we have the headpiece that's a cross, and we have the round headpiece. The ones that are cross are mainly, from my understanding, is from Chiang Mai, Chiang Rai area in Thailand. And then back in Laos, they're a different part of the region as well. Now the headpiece, the round, that's actually my group of people in my particular type of region. We have the round headpiece, and Because it's so plain, a lot of them don't want to wear the round headpiece. But you know, thanks to all the jewelries maker, they are making a round piece very beautiful as well. And we can put silver pieces to decorate our headpiece, as you can see. So we are seeing more of the round headpiece being put on with the silver decoration. Okay, so I'm gonna have them kind of just showcase how beautiful our ladies are. And then, as you guys can also see, that the younger generations are the ones that are holding our Iu-Mien clan name, representing our last name. I want to share that Sae, S-A-E, that was actually added to our last name in Thailand as we apply to be refugees to come to the USA. That is actually indicating the people, who we are. Only the Mien people, the Iu-Mien, have the S-A-E last, starting in the beginning, preface of their last name. So you see S-A-E, you know that that's the Mien people. But now that we have come to the US, everyone kind of modernized their name and they kind of dropped the S-A-E because they want to identify themselves as just the Mien people by either just, and as they come through, I think I have showcased and shared about who we are. So wherever you go and you see anyone dressed up in our traditional clothing, now you know that they're Mien people. You can say, "I know who they are." We are very simple, like-minded, lovable community. We are very generous. If you come to any of our community, any of our town, we will welcome you. We celebrate, give red eggs out, pass red eggs out to our friends and family, our loved ones, to give them blessings of good luck, love, health, wealth, and prosperity. So I am thankful and so grateful that every piece and the whole nine yards. That is a very traditional way, and as you can see, the modern way. Mienh muoz aac, mienh muoz aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi naaiv se Janx nyei 3 hlaax 23, 2024. Yie mbuo laengz jeiv nyei daaih naaiv horqc dorngh zoux mbuo Iu-Mienh Festival oc. Yie naaiv nduov wuov yangh jauv, zuqv nzauh mbuo mienh lui-houx, maaih slang, maaih modern, nduov wuov maaih fashion show. Fashion show liuz maaih nduov wuov baaux nzung. Ninh mbuo maaih fashion show liuz maaih nduov wuov baaux nzung liuz maaih yangh jauv, maaih ceix nzung la'haaix oc. Mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc hengx zuqc caux jienv mangc oc. If you have enjoyed making happen, all the volunteers, all the vendors, all the community, Maaih nzunc nyei mangc gaax. Maaih nzunc, yie mbuo mienh gox mienh slang mienh weic fingx. Ndaauv dien mingh. O, mienh muoz, huaav cie zuov gau ninh yietc zungv maiv siang cuotv zuqc daaih lorz dorngx mbuo. Daaih taux daaih caux yie aapv ninh caux yie aapv video aqv. Bangc naaiv Tin-Hungh aapv deix video mbuo liouh jienv mangc nqa'haav. Ih hnoi naaiv lungh yaac maiv nangc caux mbuo horpc doic daaih gorngv maaih dunh jienv mbiungc naaiv ga'nyiec jaav, cipv jienv faanx ndaauv gaax, cingx deix gorngv cuotv maiv nyei daic naaiv. Mbuo OG dancing oc, mienh muoz dancing. Mv zeiz ninh mbuo muangx gouv fai? Muangx gouv nyei mienh oc. Muangx gouv nyei FC baac. Muangx zuov mbuo gouv muangx. Mv douc naaiv, mv douc naaiv. Mv douc naaiv gorngv hingh nyei auv loh, ninh mbitv yie mi'aqv. Laengz zingh. Ninh mbuo camv dauh nyei. Fuqv in mi'aqv oc. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh oc. Buangh zuqc FC camv dauh nyei. Naaiv dorc mv baac gorngv, ndau wuov gorx naaiv longc muangx mv duqv muangx naaiv, ninh buonv njormh. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh oc. Mv baac laaix mbuo haiz baac ninh gorngv gauv yoc laaix. Gaax zoux hnyouv nzunc. Gauv meih daaih yiem ndaaih haaix lauh? Yietc wingh hnangv. Janx fungc nor bun meih daaih zoqc aqv. O, bun camv laac. O, wuov daaih taux naaiv zungv guangc ih hnoi mi'aqv. Yietc zungv siec hnoi oc, nyungc guangc ih hnoi. Ok laac, laengz zingh ninh ndie daaih lamh meih taux naaiv Meiv Guoqv. Zingh oc, gauv ninh daaih go nyei oc. Wuov zanc sorc mingh taux ninh wuov laangz nziaaux, se gauv naaiv. Cai-jaax wuov. Mbuo naaiv clan. Gauv ninh ziangh hoc hnangv gorngv daaih naaiv yiem naaiv 1 week hnangv nor. Ninh zuqc nzuonx mingh doqc sou. Ninh ganh mv kungx. O, request school off. Meih zorqv school. O, zoux ทหาร. Meih zuqc เกณฑ์ทหาร. O, nyei youz diex. I hnyangx. Ninh zorqv zuqc ใบแดง. O, ใบดำ. Laengz gorngv ใบแดง. ใบแดง. Ok, mingh nanv congx i hnyangx gaav. Mingh nanv M16 i hnyangx. Cuotv daaih. Ok. Naaiv ninh mbuo hoqc jienv ndaangc mienh muoz aac. Naaiv ninh mbuo practice sou deix naaiv, aav dangh ninh mbuo daaih jiex maengx. Number two. Number two. Number two. Number two. Yie number, yie dongh gorx. Number two, number two, Joanne caux Mickey. Okay, number three, Pam. Number three, number three. Muangx Siou, Muangx Siou caux Zai Zoi, number three. Number three. Okay, number four. Okay, number one, Jason and Sophia. Number two, number three, number four. Number four. Ndiangx gorn waan yaac king. Waan yaac hnangv king. Ok laac, hnangv mbuo daaih mv zoux guenx liuz daaih dorngc deix zuqc deix daaih la'guaih zoux lorqc mbuo. Duqv yaauc lorqc dorc mbuo. Wuov yietv gaeqv dongh bung nyeic gaeqv fai fih ndiev nyei maanh, duqv taanx liuz, yie duqv daanh hei loz bieqc duqv loz ziev nyaangh. Cien nzung เต็มที่ ok. Ok laac, nzung diev zoux mbuo nyei leiz. Yaac laac. jiu daaih naaiv zoix lorz Taiv Ziouv guoqv lorz, jiem loz ninh maaih wuonx lorz duqv faang oc, buangh oc. Daaih taux meih, meih ziouc duqv faang aeqv, wuic oc. Laengz loz zingh meih guoqv lorz zipv miuc oc, daan oc. Meih guoqv mbenc liepc maaih laangz yiuc wuic oc, oix mongc miuc daan daaih hoc ziux cen oc, cen aac. Dorh ziex mbenc ziouc nyanc aac, liepc duqv nyei wuic oc, koi duqv lorz wuic dorngx kan zuangx oc, cien oc. Laengz zingh mbenc duqv buangh gorx-youz doic lorz, gapv jienv fiem loz jeic daaih hoc ziux. Laengz zingh mbenc duqv buangh zuangx cien ceix lorz, yaac waac hlaax loz nyanc zoih hlaax oc, ziux. Ziex bung naaiv gorx-youz duqv faang aeqv, wuic oc, a'hneiv duqv naaiv buangh yietc zuangx oc, nyanc oc. Ziex guoqv mbenc yunh cien nzoih faang nyei wuic lorz, nzoih wuic faang loz buangh jienv hei oc, jiex oc. Da'yietv mbenc laengz zingh taux daaih guoqv lorz, da'nyeic laengz loz zingh duqv wuic oc, buangh oc. Daaih taux meih, meih ziouc njien-youh guoqv lorz, duqv kaav zeiz ziouc dingc fiem yaac oc, gaaix oc. Cen oc, cen aac. Buangh ginv mbenc yunh nyanc 12 fingx lorz, taux liuz zeiz sienx ninh yietc zuangx duqv baengh oc, orn oc. Binv mbuo mbenc meih cien nzoih liuz ei lorz, nzoih loz jaax liuz ei lorz faang oc, buangh oc. Nunc nyanc mbenc kuaaiv loz naaic, kuaaiv ziangh nyei daic lorz, doqc naaiv sou kaux nzangc lorz kuv congx oc, mengh oc. Nunc biuv mbenc koiv-sing naaic yaac hiuv nyei ei lorz, kaux mongc loz naaic baanc jangx ei oc. zingh zorng mienh muoz-doic, laengz zingh camv dorng jiex mbuo naaiv. Jangx longc wuov deix hungh wuov, ninh mbuo maaih deix mv maaih.